Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces kuj yog tuaj mus koom tus me tub Txoov Vaj thiab tus me ntxhais Kaj Siab nkawd rooj tshoob na yom, ces kuj yog ib qho kev lom zem kawg nkaus thiab kuj ua rau ib tsoom niam txiv zej tsoom txhua leej txhua tus muaj kev zoo siab nrog nkawd ob leeg yom. Kuj yuav los hais ob peb lo lus txog ntawm peb cov tub ntxhais hu nkauj los yog tias cov tub ntxhais ua movie no na yom, es cov muaj suab nrov npe no ces sawv daws kuj tuaj mus yees coob coob li no na yom. Ces kuv, ntawm kuv tus kheej ces kuv kuj yog zoo zoo siab nrog rau txhua leej txhua tus na yom. Ib co no ces nej kuj yuav cem cem hais tias ua li cas peb Hmoob tsis paub txaj muag es yuav los yees duab cuag nkaus li tsis tau yees dua. Tab sis kom nej xav zoo zoo, peb ua neej nyob ces yog koj tsis muaj koob koj tsis nrov npe na yom, ces koj xav kom lawv yees koj npaum li cas los yeej tsis muaj neeg yuav tsa lub koob thaij los yog tias lub xov tooj yees koj li duab rau koj li na yom. Tsawg tsawg kawg nkaus, tsawg tsawg leej tsawg tus thiaj li muaj cov neeg xav los mus thaij los mus yees heev tag npaum li no yom. Nyob rau peb ib tsoom Hmoob, kuv tsis tau keev pom dua, ib txwm yav tag los mas kuv yeej pom pom cov neeg ej los yog tias cov das las Thaib los yog tias das las txawv teb chaws no mas yeej muaj cov tub ntxhais muab xov xwm los yog tias cov tub ntxhais yees duab na yom, ces lawv tseem heev tshaj no na yom. Nim no ces kuj muab hais los hais tias peb Hmoob kuj txawj vam meej lawm thiab no na yom, ces tsim nyog peb yuav nrog txhua leej txhua tus zoo siab na yom. Es tsis txhob los sib thuam, tsis txhob los sib cem nyob rau hauv no. Ib co no ces kuv yeej pom xuam coob uas yog thaum muaj ib co Hmoob ib tug twg nrov koob, muaj koob nrov npe li no na yom, ces sawv daws tus twg los xav xav tuaj yees xav xav tuaj thaij li no. Tab sis mas kuj muaj ib co ces cem kawg nkaus li thiab no na yom. Ces kuv xav hais tias kuj yuav ua nws tsis tshua zoo nkauj pes tsawg, tsim nyog thiaj peb yuav los sib txhawb hais tias nrog nkawd zoo siab uas nkawd txawj txawj sib hlub los yog tias lawv ho yog neeg ej phaj ej no na yom. Ces kuj muaj txhua leej txhua tus xav los yees duab thiab xav pom nkawd nrog nkawd zoo siab kawg nkaus li. Es txawm hais tias kuv ho hais tau li cas yog thiab tsis yog no los kuv tsuas lam hais li qhov kuv xav xwb. Es txawm hais tias nej leej twg ho tsis xav li ntawd los kuj ho txhob xav li cas thiab. Es kuj zoo zoo siab kawg nkaus uas peb ib tsoom Hmoob kuj txawj txawj sib txhawb. Lub ntuj nim no ces kuv kuj pom tau hais tias peb kuj yeej txawj sib hlub sib pab kawg nkaus li lawm yom. Muab xav los txog rau lub neej qub qab ces peb kuj yog hais tias zoo lawm ntau no na yom. Ces xav kom tom ntej no mus es txawm hais tias muaj cov tub ntxhais hu nkauj los yog hais tias cov tub ntxhais ua movie, leej twg ho muaj koob nrov npe es xav yees los yeej meem yees nawb. Es txawm yuav yees coob npaum li cas los yim coob yim zoo xwb. Tiag tiag lawm ces qhov tseem ceeb li kuv hais yom, yog koj tsis yog ib tug neeg tseem ceeb los yog tias muaj suab nrov npe ces koj txawm thov kiag muab nyiaj rau ntiav kiag lawv thaij koj thiab yees koj no los twb tsis muaj leej twg xav tsa lawv lub xov tooj los mus kom pom koj li nawb. Es kuj nrog nkawd zoo zoo siab txog ntawm nkawd lub me rooj tshoob no ua tau zoo zoo nkauj rau peb txhua leej txhua tus. Nkawd kuj caw caw tag nrho sawv daws tuaj mus koom nkawd rooj me tshoob thiab. Ces peb sawv daws kuj nrog nkawd zoo zoo siab kawg nkaus li thiab os. Nyob rau li ntawm hmo no ces kuj yog tus me phaj ej Tij Lim na yom, nws kuj muaj hmoo los txais tau nkawd rev paj nyob rau hmo no thiab. Es tom ntej no peb kuj vam thiab cia siab hais tias peb yuav tau tuaj mus koom tus me phaj ej Tij Lim ntawm no nws lub rooj tshoob nyob rau yav tom ntej no thiab yom. Nyob rau hmo no ces kuj sawv daws kuj tuaj txhij tuaj txhua, xws li cov tub ntxhais hu nkauj los yog tias cov niam tsev sawv daws, cov ntxhais, cov niam tsev, cov tub hluas sawv daws lawv kuj yeej tuaj txhij tuaj txhua li thiab nawb. Sawv daws ces yeej tuaj koom yam lom zem xauv npo li no. Es muaj lus ua tsaug ntau ntau rau peb txhua leej txhua tus thoob plaws lub qab ntuj no. Sawv daws sib ntsib dua nawb.